võistlused võttes nendele ka hea seis olla. Ja palju mängustik Jaan Taits lükkab palli Tormekile ja tuleb väga kiirelt esimene kõhti panna. Jäävad siit kiirelt palli üle ja mõndab Jaanul on iske koht olemas. Viilis, ütleme, Leedus näitlejate kool on päris hea. Kui sellest lisatega ära võidad, siis tuleb müts maha ja hea rünnak oli. Ja nüüd on jäänud selgelt ülema mehe võtus tõesti rohkumatis Tartu Rocki meeskonna esimestel minutitel, aga seda võis ka oodata ja ta võib pea mängida sellest kohtumisest. Ja uuesti Taitsi peal, aga nüüd on mulle Jaanu vastas. Aga Taits... Ei õigusta. No jah, eks tal see vorm ei olnud ilmselt ikkagi päris see, millega ta siia saabus. No nüüd... Kui ilusti me... Või nii on ta viga ära teha? No Taits ja Tiilis on kahe peale visanud üks punkti. Ja kõik punktid on nendelt tulnud, et siin on... Vaba koha pealt või mängitud koha pealt viset? No ta on praegu selline välja mängitud viset. Põhjendus ikka leiab, aga Valmo Kriisa esimest korda väljakule ja Valmo Kriisa on siin... Ei olnud siis lauda puutunud. Ja no ilmselt see nii oli, jah. Aga jälle, Pečukevičus on hea tempel. Pečukevičuse sööt ei läinud läbi. No jah, kaks korda hästi mänginud kaitses Milic järjest. Aga läheb ja... Aga no Kalev Cramol on tegelikult vaja sellist mees, kes on alati niisugune nii ja naa küsimus, et... Rocki poole on tulnud sisse selline päris korralik vahe. Ta lauast vist ära oma punktil. No ega mis häda ka teeb, järelikult tulebki seda teha. Ta on põrikord. Elegant võtab üks ühe peale ette, Eipus ei söödab välja ja Veidemann proovib. Ja nüüd on jäänud sok seal. Poole pikema toome vastu, Elegar, abik seisab. Ja jällegi siis võtabki Veidemann üks ühe peale tolonimi ette. Palju veel, 5 minutit esimest poolaega ja 32-32 on siis riiginumbrita lool. Ja millist koore ei peegelda küll, et täna siin head kaitset mängitud on. Tooga sinna jooksed neile sülle, kui võib-olla saavulikult. Soonis kuna väga jõuliselt ei saa seal tegutada enam keegi. Hästi läks, Elegar töötis välja, tegis teravus seal ja kohtub. Jaa, nüüd... Ja Viilis saab palli, pooli vastu läheb ka ise tegema. Pöörab päris kenasti, kuid korraliku viset ikkagi teha ei saa. Ja uus 24 jooks ma ei läinud, sest palli kordi rõgast ei puutunud. Ja Peitsi Keevitsi saab pikka, pamba pooli käe all, aga seisumõttes. Ja seisumõttes kindlasti ja nüüd... Visketabavus mitte hallemaks ei läinud. Jah, ja Toomas Kandi ma arvas, et mängu... No nüüd Rock tegi rünnakul seda, mis ka Martin Müürsepp ütles, et... Ehk siis see viga ära teha, et vastane ei saaks mitte viskele minna, aga viga ei tehti. Vahevõtluse kohta ei saagi öelda ebavõrdne vahetus, et Torbek on küllalt selliseid. Jah, ja see oli siis ette eelkõige kohtunikele, et võiks vähe paremini neid asju jahtida sealt. Ja Jaanar Talts paneb nüüd pulbi Elegarile, kes jääbki. Ja korvi alla pikutama ja ei lähegi tagasi. Uskumatu! Kristen Meister tõenäoliselt sellises väga võrdses mängus väljakul ei pruugi täna saada. Ja äbot kõige kiiremal moel nüüd üle ei tule, aga hästi annab keha. Teiselt poolt korvi upitama, aga siis selgus, et nii ebamugavalt oli see korvi ründas tema... Ja võitu siis hetkel kaotajaks. Ja nüüd äbot jõuab viskele minna. Come on.
juba meeste vahetus ja liiga ja kas kohtunikud peatavad mängu ei peata ja nüüd siis ka viimane minut Elegant mängib seal päris osavast ennast osast